Cup, cup, jangan nangis. Ini kakak kasih permen. Yummy. Cup, cup, jangan nangis. Ini kakak kasih permen. Dihabisin ya. Ih, ondel-ondel mulutnya bau. Pasti belum sikat gigi. Ayo sikat gigi dulu. Aha! Dibuka mulutnya. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Wah, gigi ondel-ondel sudah bersih dan wangi. Wow!